بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Ӏумдатул Ахькам чохь дара вай, магӀарш нисдарх лаьцна дуьйцуш, ламазехь. И тахана зударшца, зударий муха гӀитта беза магӀарехь дуьйцур ду вай. Анас ибн Маликигара деана хьадис ду, радияллаху Ӏанху, шен нана Мулайкас Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, кхайкхинера аьлла, йоӀ ма. ЙоӀ ма кхайкхинера аьлла, ша шен куьйга царна йина йолу йоӀ ма. فأكل منه, Делан Элчано ван вена йоӀ ма йиира боху. ثم قال: قوموا فلأصلي بكم. Делан Элчано ша йоӀ ма йиъна ваьллачул тӀаьхьа элира боху: «ХьалагӀовтта ламаз дан вай цхьаьний, ша шуьна ши ракаӀат ламаз дийр ду шуна». И Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, кхойкхуш лакха наха шайн чохь ламаз дайта Делан Элчане шайн беркатана, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз дина меттига шайн ламаз деш лелош лакха цара. قال أنس: فقمت إلى حصير لنا قد اسود من طول ما لبث فنضحته بماء. И Анаса боху, ша хьалагӀеттина, дӀаиккхина, куза бара шайн боху иштта, оцунах пальмовый веткашах бина, куза бара шайн боху. И куза ша хьалагӀеттина бехбеллера боху, иза Ӏаржбеллера уже дуккха, дукха Ӏиллина, ша хьалагӀеттина тӀе хи хьаькхна, хи тоьхна, цӀанбира ша иза боху Делан Элчанна, Ӏалайхиссалам, дӀагӀотталой. Цул тӀаьхьа Делан Элча, Ӏалайхиссалам, цу тӀе дӀа а гӀуьттина, ламаз дира шайна боху. وصففت أنا واليتيم وراءه. И тӀаккха ша Делан Элчанна шен царний цхьа бо баьрдара боху, Думайра бохуш хилла кхин. И бо баьрра ша шен царна йисте дӀа а гӀоттий, ша цунна тӀехьа дӀагӀуьттира боху Делан Элчанна тӀехьа, Ӏалайхиссалату вассалам. И цул тӀаьхьа и шайн нана йоккха саг шайна тӀехьа дӀагӀуьттира боху, шайшинна тӀехьа дӀагӀуьттира боху. فصلى لنا ركعتين, и ши ракаӀат суннат ламаз дира боху Делан Элчано, ثم انصرف, цул тӀаьхьа дӀавахара боху Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха яра хьадис Бухари, Муслим чохь деана, и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хаза гӀиллакх гойтина оцу хьадисгахь, хаза гӀиллакх гойтина, хӀунда аьлча Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вай ма-аллара, إنك لعلى خلق عظيم аьлла, Дала цунах бакъволу ма инзаре хаза доккха гӀиллакх долуш ву хьо аьлла, Дала хаставина иза, хӀунда аьлча Делан Элчанна, Ӏалайхиссалам, кхайкхинарг йоккха саг ю. Йоккха саг ю, и Делан Элчано иза гӀийла ю аьлла, иза миска ю аьлла ца Ӏаш, вахана Делан Элчано жоп делла, кхайкхинчуьнга йоӀ ма вахана иза. И цо вайн билгалдоккху Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иза гӀийла валехь, воккха валехь, жима валехь, зуда ялехь, боьрша саг валехь, иза ахча долуш валехь, миска валехь, Делан Элчано цунна жоп луш хилла, Делан Элчано къастош ца хилла, ахча долчаьрца царна гергарло лелош, мискаш берш дӀатосуш, хӀан-хӀа, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, лайно хьа а лоций, куьг тӀера лоций, я РасулаллахӀ, хьашт дара ша хьоьца, хьан валан шен хьашт кхочушде аьлла, Делан Элча дӀавуьгуш хилла лайно а даже. И цундела Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, массаьрца цхьатерра хилла, шен юкъаметтиг леларца, гӀиллакхаш леладарца. ТӀаккха и Делан Элча, Ӏалайхиссалам, жоп делла вахана, цунна, кхайкхинчуьнга йоӀ ма, кхайкхинчуьнга йоӀ ма йиъна, цул тӀаьхьа и ша кхайкхинчу йоӀ ма йиънача а ца Ӏаш, Делан Элчано цхьа пайда хилийтархьама, царна ламаз муха дан деза гойтина, ламаз муха дан деза гойтина, хӀунда аьлча цига чохь Ӏелим нах бац, боьрша нах бац, царна Ӏилма дӀахьеха. И тӀаккха бераш ду, йоккха саг а ю, тӀаккха и цо царна ламаз муха дан деза, зударшца, и цо зудчо оцу Анасица, оцу кӀантаца ламаз муха дан деза дӀагойтича Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат ламаз дина царна, юха шайна чохь ламазан меттиг а билгалъяьккха царна. ТӀаккха йоккха хьадискахьа билгалдолу вайна, дуккха пайданаш ду окху хьадискахь. Дуккха болу Ӏеламчу наха аьлларг, кхо и мазхӀаб тӀехь дерг муьлха ду, и фарз ламаз хуьлийла иза, суннат ламаз хуьлийла иза, башхалла яц, и бер дуй, бер хиладалаза долу бер магӀар юкъа дӀагӀоттош хилар. Оцу бераца мох болабан мегаш хилар билгалдолу кху хьадискахь, хӀунда аьлча Анасо билгалдоккху шеца бо бер дара аьлла. И бо бераца отдельно мох бина цо. И бер ца хиллехьа, Делан Элчанна йисте дӀагӀуттур вара иза. Амма и бер хилархьама, цо юха а ваьлла, шен мох бина цо оцу бераца, цундела дуккха болу Ӏелам наха, ШафиӀи, имам Абу Хьанифа, имам Малик тӀехь волуш долу мазхӀаба, иза фарз хилахь, суннат хилахь башхалла яц, бобер царний, бобер ба вай, хила далаза долу бер царний мох болба мегаш хилар. 6 шо хуьлийла цунна, 7 шо хуьлийла цунна, 8 шо хуьлийла, 10 шо хуьлийла цунна, цхьаболчара цуьнга шайн могӀе гӀуьттина ламаз ца дойту. Иза нийса дац, Делан Элчан суннатехь дерг, даже хьуна йистехь 7 шо кхаьчна бер делахь а, хьайн мох буьзина, хьайн хьалхара болуш болу мох буьзина балахь, я хьой имам бен вацахь оцу бер царний, оцу бер царна юха а волий, хьайн мох болабо ахь, керла мох болабо ахь. Иза Делан Элчан суннат ду. Амма имам Ахьмадан мазхӀабехь суннат ламазехь валахь, бер царний мох болабо цо, амма фарз ламазехь цуьнца мох бола ца бо цо, имаман йисте дӀагӀуттур ву иза. Иза имам Ахьмада аьлла ду, фарз ламазий, суннат ламазий башхалла йина цо окху хӀуманна тӀехь, окху хьукманна тӀехь. И цо боху, яра суннат ламазехь деана ду яра хьадис, и цундела суннат ламазехь хьаоьцур ду, и хьукма фарзанга догӀуш дац иза олу, тӀечӀагӀдо имам Ахьмада, Аллаху аӀлам. Амма гергахь дерг дукхах болу Ӏилманехь тӀехь дерг ду, хӀунда аьлча вайн хьукм деанехь, иза суннатана а, фарзана а относиться деш ду иза, ламазехь деана долу хьукма, в общем, хьаоьцуш ду, фарзана хуьлийла иза, суннатана хуьлийла иза, башхалла а яц. ТӀаккха и вайна окху хьадискахь билгалдо, вай ма-аллара, бер далахь а, бер царний мох болба мегаш хилар, керла мох. Цул тӀаьхьа вайна юха а билгалдо окху хьадискахь, имаман мох цхьана сагел дукхах хилахь, имаман тӀаьхьагӀуьттина волу нах, цара шайн керла мох болабар гӀолехь хилар билгалдо вайна окху хьадисца, цу йисте дӀа а ца гӀуьттуш, шиъ валахь, масалан, кхоъ валахь, цу йисте дӀа а ца гӀуьттуш, цунна тӀехьа мох болабо тӀаьхьахӀиттина болчара. Цул тӀаьхьа вайн билгалдо окху хьадискахь зуда могӀаршна тӀехьа дӀагӀуьттуш хилар. Ша цхьаъ бен иза яцахь а, могӀан тӀехьа а йолий, масалан, имам ву, цунна тӀехьа лаьтташ мох бу, ши саг волуш, масалан. И царна тӀехьа дӀагӀуттуш и зуда, ша отдельно мох болабо цо, ша цхьаъ бен яцахь а, хӀунда аьлча боьрша нахана йисте дӀагӀотта йиш яц зудчунна, и цо тӀехьа а йолий, шена мох болабо цо, ша цхьаъ бен яцахь а. ТӀаккха юха вайна билгалдолу окху хьадискахь суннат ламаз жамаӀатехь дан мегаш хилар. Суннат ламаз ма дуй Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, динарг, и суннат ламаз, муьлхха суннат ламаз далахь иза жамаӀатехь дан мегаш хилар, но цунах цхьа Ӏадат дина массо а хенахь деш дац иза, и наггахь суннат ламаз жамаӀатехь дан мегаш хилар билгалдолу окху хьадискахь. ТӀаккха юха цхьа саг Ӏаморхьама, цунна цхьа пайда сабалийтархьама, ламаз дан мегаш хилар билгалдолу окху хьадискахь, хӀунда аьлча Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, царна гойту дина ду и ламаз. Царна и жамаӀат муха дӀагӀотто еза, зуда мичахь дӀагӀотто еза гойтархьама, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, царна ламаз дина, и цундела цхьа хьаболуш пайда балехь, масалан, нах ламаз дан Ӏамабан, я ламаз эца Ӏамабан, ламаз дан мегаш хилар, иза Делан Элчан суннатах хилар вайн билгалдолу окху хьадискахь. ТӀаккха вайна билгалдолу Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀиллакхаш, цунна нахаца хилла йолу атта юкъаметтиг, иза цхьа дӀо ша цхьа лекхар ца хеташ, цунна скромность билгалйолу окху хьадискахь Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. И тӀаккха бархӀалгӀа болуш болу пайда окху хьадискахь, иза ша кхайкхинчун жоп дала дезар, иза Делан Элчан суннат хилар билгалдолу вайна, амма цхьадолчу хенахь ваджиб хуьлуш ду иза, цхьадолчу хенахь суннат хуьлуш ду иза, хьоьга, масалан, зуда ялийначуьнга кхайкхахь, валимате кхайкхахь, иза ваджиб ду, Ӏеламнаха билгал ма даккхара. Амма хьо просто кхайкхинехь, чай мала кхайкхинехь, иза суннат хуьлуш ду, иза хьан бусалба вешин хьакъ ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадискахь билгал ма дарра, шен вешинна дӀадала дезаш долу хьакъ ду иза. Амма хьан бахьана далехь, цига ца ваха бахьана далехь, къа хир дац хьуна цига ца вахча, Аллаху аӀлам. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.